Бу бариси де оьзю Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам юрютген ёл бизге гёрсетген. Пайхаммарыбыз шолай болгъан сонг бизге къычырып: «Я, англамаймысан, сен гьаманмысан?» Муна шолай эши сёзлени сёйлемей, оьзю-оьзюбюзню оьрден тутмай, шу яшгъа нечик англатамысан, сабур кюйде англатмакъ. Къуранда бир башлап Аллагьу Таала айта, бу гьадислеге башлагъынча, гиришгинче алдын: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واخفض جناحك للمؤمنين. Аллагьу Таала пайхаммаргъа айта: «Сен сени къанатларынгны муъминлеге эниш сал», — деп айта. Пайхаммаргъа Аллагь айта тура. Шунча сыйлы пайхаммар буса да, Аллагьны янында оьр болгъан. Гьали къанаты не затны бола? Учагъан чымчыкъланы бола. Инсанда къанаты ёкъ чу. Не маънадыр дагъы мунда къанатынгны эниш сал деп? Шу жанлар оьзлени балаларын нече къанаты булан сакълай буса, нечакъы оьрде бусанг да оьзюнг, гьаваларда учамысан, ай, абур якъдан, бай якъдан, оьзюнг адамлагъа бакъгъан якъда даим шу ана адамлар булан ювукъда, энишде тур дей. Расулуллагьгъа да айта Аллагьу Таала. Шу тёбен тутмакъгъа чакъыра бир башлап. Адам оьзюн тёбен тутмаса, о иржайып боламы, о арив сёйлеп боламы, о бир оьрден, оьрден къарай деп бола. О иржайма да сюймей о. Олагъа бир адам эсине геле иржаймакъ, бир затны биревден умут этип, яда огъар ялынма сююп бола деп тюгюл. Иржаймакъ, даим иржайып турмакъ, о садагъадыр деген Расулуллагь. Къолунгдан берме затынг ёкъ буса, татли тилинг ёкъму деп бола. Арив сёз де садагъадыр деген. Гьатта шу иржайып бусурман къардашынга юрегине шону шатлыкъ гийирмек. Сагъа бирев къонакъ гирип геле, гелген заманда: «Ва алейкум ассалам, гелдингми?» — деп айтмай. Бир де башгъа тюгюл, о адам ач болуп, ашама заты ёкъ. Сени ашынга гьали бир ортакъчы болуп гелген зат йимик. Шо адам гелген заманда: «Машаллагь, не яхшы этдинг, я, бек сююндюм сен гелгенге», — десенг, адам, я, тавдан тав бола чы. Шу إدخال السرور إلى العباد من أحب الأعمال إلى الله تعالى деген. Аллагьу Тааланы гьакъындан пайхаммар айта тура, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Адамланы юреклерине шатлыкъ, иржаймакъны, сююнмекни гийирмек лап да Аллагь сюеген амаллардандыр дей. Аллагь сюеген амаллар. Ай, Аллагь сюе деген затны маънасы недир? Шогъар шончакъы да уллу зувап бар бере дей. Гёремисен? Бирев бир затны билмей буса, шогъар уьйретдинг, англатдынг. Яри, мен муну билмей нечакъы инжинип тура эдим. Не арив айтып къойдунг, я, гьали энни булай этермен деп о адам сююне чи. Сонг Аллагьу Таала айта дагъы да, Расулуллагьгъа бакъгъан якъда. Бу пайхаммаргъа айтылгъан булан бу затлар, бу бариси де бизге геле. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айта: «ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Эгер сен, дей, бир къалин хасиятлы, бир грубый бола чы, бир яман къасават, къатты юрекли адам болгъан бусанг, дей, пайхаммар да болуп, сени янынгдан адамлар къачып таяр эди, дей. Гёремисен? Сен Аллагьны пайхаммары экенин биле буса да, дей, шолар, герти экенинги де биле. Амма сен оьзюнг сёйлейген хасиятынг, яман табиатынг бар, къатты. Сенден къачар эди. Гёремисен, нечакъы сен ата болсанг да, яшны сен атасы болсанг да, мен атаман чы, мени айтгъанымны этме герек чи. Дюр, ата бусанг да, арив сёйлеме къоя чы. Пайхаммаргъа айта тура: «ما كان محمد أبا أحد من رجالكم». Мугьаммад сизин эргишилеригизден биригизни де атасы тюгюл, дей. «ولكن رسول الله», тек Аллагьны элчиси, дей. Шо бизин булай тапгъан ата болмаса да, бары да умматны атасы. Она, огъар бары да пайхаммарланы да уллусу, яратылгъан халкъны инг де сыйлысы, Огъар айта Аллагьу Таала: «Сен къатты табиатлы болсанг, сенден къачар адамлар», – дей. Дагъы да гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, аталагъа бакъгъан якъда: «Аллагьны рагьмусу болсун, – дей, – алай атагъа, оьзюню уланына оьзюгер гьюрмет этмеге кёмек этген», – дей. Нечик? Арив сёйлеп, оьзюгер уланы яхшы болмагъа оьзю кёмек этди. Гьа, уланы дагъы да бек яхшы болма сюе атасына. Амма атасы яман сёйлеп турса, озокъда, улан нечик де борчун дагъы да бек этежек. Но сююв булан этмежек чи о яман сёйлесе. Шону йимик учитель болса да, башгъа ишни башын тутгъан адамлагъа да, гьаким болгъанман, азына начальник болгъанман деп, яда глава болгъанман деп, халкъны энишге уруп къойма ярамай. Муна Къуранда Аллагьу Таала Расулуллагьгъа айтгъан сонг: «وبما رحمة من الله لنت لهم», – дей Аллагьу Таала Къуранда Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам. «Сен о халкъгъа йымышакъ болдунг, – дей, – Аллагьны рагьмусу булан», – дей. Гёрдюнгмю? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айта Аллагь: «Халкъгъа сени юрегинг рагьмулу буса, яшайгъан ери сени сюе буса, бары да адамлар сенден гёргенден сююне буса, о Аллагьны сагъа берген рагьмусу», – деп айта. Инсан: «Мен олай боламан, мен булай боламан», – деп болагъан зат тюгюл. Аллагьу Таала сени къаркъарангда асил хасиятланы салагъан, о саялы о Аллагьдан тилеме тарыкъ: «Аллагьым, мени рагьмулу эт, мени йымышакъ эт, мени оьз-оьзюмню тёбен тутагъанлардан эт», – деп Аллагьдан алагъан ери о. Биринчи Аллагьдан тилесенг, сонг Аллагьу Таала сагъа кёмек этер. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, къарагъыз, биз гьали о сёйлейбиз чи, йымышакъ болма тарыкъ, иржайма тарыкъ деп. Бизден кёбюбюз бу хасиятны алып болабыз. Кимге бакъгъан якъда? Мени къурдашыма бакъгъан якъда. Иржаяман, арив сёйлеймен къурдашыма, яда бек сюеген къатыныма, яда бек сюеген бир гьакимиме, ондан акъча гелеген. Ай, я, балагъына гире къала, иржая, арив сёйлей, гелсе сююне. Муна Аллагьу Таала айырмагъан бай, ярлы, арек, ювукъ, айырмагъан. Бары да халкъгъа бир йимик. Гьатта душманларынга да, муна о ери къыйын. Онда бирине сени гертиден де ичингде бармы шу рагьмулукъ, тёбен тутмакъ, яда буса, муна шу ерде сагъа сынав оьзюнг салып къара, бес алагъан.